¿Te detectaron bruxismo o aprietas los dientes? Es más grave de lo que crees. Cuando apretamos, estos músculos de la mandíbula, que se llaman masseteros, y otros músculos de la mandíbula, se aprietan y entonces hace que los dientes rechinen y se peguen entre sí. Al hacer eso, ese movimiento va a causar dolor de cabeza, dolor a la altura de los oídos, dolor de la mandíbula y dolor de cuello. Pero no solo se queda ahí, no vas a tener un buen descanso. Se ha demostrado que se desgasta el esmalte de los dientes, puede haber fracturas de los dientes, pérdidas de los dientes y pérdida del soporte peridental. Tus dientes están en riesgo al tener bruxismo y no hacer nada al respecto. ¿Por qué pasa? Generalmente va muy relacionado y de la mano con el estrés. Recomendamos ejercicio, meditación, tomen magnesio. El magnesio va a relajar y va a ayudar muchísimo. Pónganse compresas calientes, traten de relajarse lo más que puedan para que al dormir no presenten esta condición. Si la llegan a presentar y esto no les funciona, acudan al médico, él sabrá qué hacer.